FM Facebook page. Na memu wai vou, veitokoni nei Sprint, flavored drink ena Viti FM, e kamica qai kaci. Ia sa na sala ni kakaburaki ena Viti FM na memu wai vou. Keirau vakabula tale ga ni vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara tale ga na digitaka tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Memu wai vou vata kei Sprint, gunugunu maleka, gunu wananavu. E veivotaki ena noda vanua Moti Bai, ena noda iwase ni gauna ni vakatawa. Ia kua ni guilecava vei kemuni na dau vota tiko mai, mai noqu vulagi tiko na iliuliu ni matasere na Tauvu Tribute, o Sauma Masidilo, ena siga levu vinaka edaidai. Mister Masidilo, ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, ni vakamacalataki kemuni mada vei ira na wekada era dau rogoci kemuni tu ga, vakamuria tu na nomuni sere. Na, ni bula vinaka na turaga, na marama, ni sema tiko mai na yau vinaka oqo. Gadrevi meu na vakamacalataki au, na yacaqu o Sauma Masidilo. Au lai ni Wailevu, na koro Vaulele, na yasana o Cakaudrove. Vinaka vakalevu sara, matata vinaka na kena ena siga vinaka edaidai vei kemuni na dau vota tiko mai. Tauvu Tribute. Vakamacalataka mada na kena vakatokayacataki na matasere qo. Na kila na Tauvu Tribute, keitou tauyavu na 2025 beka. No, 2005. 2015, 2015. Sa dina. Keitou tekivu kina. Qo tauyavu tu ga i Makoi. Na sotasota ga ni gunugunu yaqona ga na veitalanoa na veimacawa. Tou mani bucini sara tu me keitou tauyavutaka na neitou matasere. Tauyavu tu ga mai Makoi. Sa dina. Dua na turaga ni Lau. O dua na turaga ni Tailevu. Na mai koro sara, dua sara na turaga ni koro. Oi. O yau i Cakaudrove, dua na turaga ni Bua. Me ni vakatautaki na me tau. Me tena keitou gole tu mai na vei yasana kece. Me dua vata me tou sa form-taki na matasere na Tauvu Tribute. Naka. Qai gauna cava o ni nanuma kina ni sa dua na katokatoni qo rawa ni na rogoci tu ena Viti FM? Oti sara tiko ga na, sa keitou veitalanoa tiko ga mai ya. Mani keitou sa bucibuci sara tiko me keitou sa, me sa caka mai na dua na ka, e? Me sa kua ni ka ni sota ga na veimacawa. Qori. Me keitou sa caka me sa dua sara na ka me na me ka dina. Io, me ka dina, me kauta mai na sede, me ka ni vuvale. Io, dina sara. Mani yaco sara neitou tatadra. Mani katoni sara kina matai ni katokatoni. Yaco mai na kena karua, e sa qai keitou la sika cake mai vua na sere na Varanise vata na Inise. Oi, sa dina, matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vo tiko mai, ni dau vakamuria tiko mai, sa na qai mai sarava matanavotu sara tale ga kei na kena voqa ni dau rogoca tu ga, e, ena siga vinaka nikua. Dau tukutukuni tu ni dredre o koya e ivakaukauwa ni toso i liu vata kei na rawa ka. So na dredre ni sotava na gauna dau saga kina me mai yaco e dua na katokatoni? Io, levu sara na dredre, levu sara na dredre keitou sotava. Vakabauta ni kila na vosavosa, e levu na ka kece da na saga. Io. E tiko na kena dredre. Kena dredre. Sega ni rawa ni rawata dua na ka vinaka kevaka da sega ni lakova rawa na kena dredre. Io. Ko na dredre mada keitou sotava tiko na gauna keitou toso mai kina ya. Kevaka ni levu tiko na neitou itokani, kila. Io. Yaco tu na veispoiltaki na, Dina sara. Mani keitou veitalanoa me keitou toso ga. Keitou kunea lailai. Dina ko sara na lako tu, e? Io. Keitou mani toso tu ga, yaco sara tu ga mai nikua. So vei keitou sara cakacaka. Raica. Ni kaya toka Varanise vata kei Inise, a mai tauyavu kina. Talanoataka mada na sere a Varanise. Varanise? Qo na kena tale dua na turaga. Cauravou, e? Cauravou ni Noco. I Rewa. O, koya. E tiko mai Varanise. E lewe ni tiko na mataivalu ni Varanise. Mani rau veitalanoa sara tiko vata kei dua na gone yalewa ni Viti. Koya. E tiko mai Niusiladi. Sa dina. Macawa, toso na nodrau veitalanoa, mani yaco na gauna sa lai tekivu me sa lai luluqa mai, e. Sa vaka me sa lai vakawelewele beka se cava beka daru ni kaya na bula ni veitalanoa, e. Io. Vakayalewa sa sega ni lai tarava bibi tu na nodrau veitalanoa. Sa qai kerekere mai vei au tagane, a qai kaya mai o koya, "Weka, dua noqu kerekere. Mo vola mada dua na sere me baleta na nona itau, e." Kerekere me rogoca ga o yalewa me Me rogoca o koya se cava beka, e. Me vakaio tale mai. E, sa lei. Au sa qai kaya, au sa qai kaya vua, "Kua ni leqa." Au sa qai mani talanoa mai o koya, talanoataka mai na kena nona talanoa, nodrau talanoa. Matai nodrau sota, na ka rau lako curuma. Au sa qai mani mai biuta vakasere. Oti au sa qai vakauta tale vua. Na gauna ga rogoca kina o koya, vakauta vei yalewa. A rau tuvatuva vakasama me rau mai vakamau i Viti. Rau mai vakamau sara i Viti. Mani yaco mai ka dina. Kena ibalebale duidui beka na baca e biu, e? Ko beka na biu, na baca biu tiko mai ya. Sa lai yaco sa sini kana vinaka. Qai lai biu dua na kena gaunisala. Bou. Sa dina. E a vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai na noda tau iwase ni gauna Memu Wai Vou ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Raica toka mai na 2022, vica toka na nomuni katokatoni. Bau sara tale ga kina mai na yabaki sa 2023. Raica tale toka ga ni vica toka na nomuni katokatoni. Bau sara tale ga kina ka vica toka na kena sere, Moloraki, vaka tale ga kina Jimmy Tukana, vaka tale ga kina na Sobo Lei Sera, na 2022. Ia, na yabaki sa oti sara tale ga, vica toka na nomuni katokatoni Maratina, dua na kena lako, rogoci vakalevu sara tale tiko ga na Viti FM Gina. Kei na dua na kena o ni kauta mai na siga nikua. Adi Ga Sa Yawa, ni talanoataka mada. Na ka, na Adi Ga Sa Yawa e kai? E sini dua tale ni sere me adi me baleti dua. Io, baleti dua. E vakanananutaki. Io, e vakananutaki wale. Au tara ca wale ga ma tikina ko mo buluki dua sere, baleta qo e yaco sara tu ga noda. E yaco dina tu. Io, noda veimatavuvale. Dina sara. Vakabibi ko ra sa qai veitalanoa vou, e. Kila, gauna dau kuku sara tu ga nodra veidinadinati na. Io. Nodra toso nodra veitalanoa, e. Qori. Au qai tara rawa wale ga mai ko na yasana o. Vaka me sa rau lai tiko vua na dua na vuvale, me sa lai tiko vata. Qori. Qai sa lako tiko na bula sa dede tiko nodrau tiko. Sa qai vaka me lai siqema ga mo, o qo e lako rau tiko vua na yasana ruarua, e. Io. O tagane se o yalewa ni vaka me sa tevu veisau mai na bula ni nona itau, e. Vaka me watina. Oti ya, e sini me ka me vavosa, rau tiko vata na mani vuvale. E sini tu na me vavosa, na ivukivuki wale ga. E, sa tukuna mai. Sa siqema tiko mai ni dua na ka sa leqa tiko. Au sa qai biuta ga me Adi Ga Sa Yawa, baleta ni sa tiko ga, sa rai tiko nona kena, nona isa. Vaka me sa so na ivukivuki sa caka mo nona isa, sa vakaivulagi, vaka me sa vulagi kina. Sa qai vakatokai tu ga me Ga Sa Yawa, ni vaka me sa levu na ka e dodonu me caka vei tagane, sa sini caka vei ke, sa lai cakava tale tiko e dua tale vanua. Oi, sa sini dau ani qeri mada. Io, sa sini dau vakori liu. Io, me vaka me vati oya, e? Io, qori. Sa qai vakataroga tiko ni o tagane se cava, me o yalewa qai sini veitukuna tiko, o, se o tagane, me vaka me lako roro tiko. Qori. Sa qai tu tiko a qadi sere qori, Adi Ga Sa Yawa. Sa rauta, e? Sa dina. O sa vakasuka. Io, tagane se o yalewa, e dodomo dina sa tiko ga na chorus ni sere. Qori. Ko e dodomo dina, e domo ni tagane se domo ni yalewa dina sa tiko ga ni. O kena karua ga vaka me qai. Io, sa lai vaka difficulty tale tiko. Io. You're not like that in France. Io, me sa vaka tiko vaya, e. Io, ko na vaka tiko, io, ko tiko sa toka sa dodomo dina sa tiko ga ni. Solia vakataucoko. E dua e solia vakataucoko. Ia e dua sa vaka me sa via lai dua tani. Me sa viavia cavu tale tiko i tautuba, e? Ka sa lai vaka me ga sa yawa tale tiko. Sa qai tukuna, a qai lako tiko ga na chorus, sa qai tukuna tiko kina. Ke tu na noqu cala, e? Yalo vinaka tukuna mai meu kila. Me kua ni ko ora kina se o lomatarotaro ena veisiga. Sa qai kena tiko sa, Adi Ga Sa Yawa sa rauta. Sa vakasuka. Baleta au sa qai kila, baleta ka qo e yaco dina sara na vei. Io, dina sara. Na veivuvale, so na veitau. Isa. E vinaka cake me daru sa galala qo. Galala ga, me malua daru sa lai vesu yani loma, o iko qai saga mo sereka mai loma, e? Sa na via dredre tale. Ni daru se galala tiko qo. Tovolea sara mada ni na Ga Sa Yawa. E mosi wale ga ni o sega ni dau vaqori liu. Sa dina, matata vinaka na kena yani, siga levu vinaka edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu sara Sauma Masidilo na iliuliu ni matasere na Tauvu Tribute ena vuku ni katokatoni vou mai ciqomi rawa tiko ena siga levu vinaka nikua. Ia, ua tiko ni Memu Wai Vou, e, nodaru dau rogoca tiko na sere sema ni veisere vovou eso mai ciqomi rawa tiko na Viti FM. Ka ra daru dau rogoca vakamalua tu ena iotioti ni aua ni vakatawa. Veivotayaka ena vuku ni veitokoni ni gunugunu maleka o Sprint. E veivotayaka na noda vanua o Moti Bai. Vinaka vakalevu sara kai, vinaka vakalevu na nomuni gauna vinaka, vinaka vakalevu sara tale ga na sere mai ciqomi rawa tale tiko ga ena siga levu vinaka nikua. Ka sa vakanuinui tu na sala ni kakaburaki ena Viti FM ni na levu tale tu na katokatoni ka vaka tale ga kina na kena vakayagataki na veitaledi roboti vuravura ka vakabibi ena veika sara tale ga rawa ni tarai cake na bula ni vuvale. Vakacegu vinaka.